Dios maray na aldaw sa inyong gabos, mga tugang ko kay Kristo. Padagos ang satong pagselebrar kang panahon kang Adbyento. Aram niya to ng Adbyento, inapod ang kitang girumduman, enot ang pagdanitawo ni Yesu Kristo. Si Jesus, aki kang Diyos na itinawsa sa to para sa tong maging paradigtas para tubos. Si Jesus na nanitawo 2,000 years ago. Siring man sa panahon kang Adbyento, ginugunumdum niya to, ang ikaduang pagdatong, ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan. Dahil niyo nato arang kung kailan magigibo ini. Sa tahaw kang duwang eventong ini, ang pagdanitaw ni Jesus, siring man ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan, uya ang panahon para giraray, girumdumon niya to, ang kada aldaw na pagharini ni Jesus sa satong buhay. Sabi kang tugtukang simbahan, kada bes na ipinoproklama, inaharubay ebanghelyo, uya na datong si Yesu Kristo. Kada bes na naghaharini sa sato, we encounter ang mga pobre, mga dukha, uya si Yesu Kristo. Uya ang lalawgo ni Yesu Kristo. Kada bes kakitaan nagkakatiripon para magselebrar kang badal na misa, uya ang satong kagurang ng Yesu Kristo. Mga tugang, entonces, ang buhay kang sarong Kristiyano, sarong buhay kang pag-andam para ma-enkwentro, para ma-akuwa si Yesu Kristo, ang satong paratubos, ang satong kagurangnan. Paano kita nag-aandam, mga tugang? Enot, paagi sa mararong na panalangin. Ang sarong buhay may kaipuhan, maging buhay pamibi or prayer life. Ang pamibi, dumanyato na ipapararob ang satong relasyon sa kagurang ng Diyos. Ikaduha, nagaandam kita paagi sa paghorop-horop niya to sa tataramon kang Diyos. Kada bes na inaharubay o nadadagog niya to ang Ebanghelyo, paghorop-horopan niya to ini, ang tataramon ni Jesus, ang siyang magigiya para sa itong magayong buhay Kristiyano. Ikatulo, paagi mga tugang sa satong mga charitable deeds, magagayon na gawe para sa mga duka, mga pobre, sa itong mga tugang, uya si Yesu Kristo. Duman kita nag-aandam sa pagdatong kang sa itong kagurangnan, siriman sa itong pagirumdon sa pagdanitawa ni Yesu Kristo. Mahiling niya to mga tugang ng panahon kang Adbyento, panahon kang paghorop-horop, pamibi, siriman, paggibo ng mga gawing mamarhay o magagayon. Ako, ang inyong obispo na mimibi, nakitang gabos magkaigwa kang meaningful, blessed, and above all, joyful celebration kan kapistahan kang Adbyento. Umasa ka mo kang sa kong pamibi para sa idong pamilya nang sa itong pag-andam tunay na maging makuhulugan siring man mabuga. Diyos mabalos, ang bendisyon ng kagurangnan mapasaindo sa ngaran kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos, marhay na banggi po sa indugabos mga tugang. Ngunyan, yao na po kita sa ikaanom na aldaw kan sa tuyang simbang gabi. Apwera po sa satuyang mga personal na pagpamibi, iayon taman sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat ni the Mr. and Mrs. Anthony Federis and family. Special petition kang you and Tolosa family. Pasasalamat ni Cristina Arce asin kan sa iyang pamilya. Ni Liaresa B. Ranyada. Petition ni Randoli Revilla for healing and fast recovery ni Lilia Beatriz. Pasasalamat sa pagkamundag ni Noel Jan Noparam, ni pasasalamat man in Dan Nolasco and Grace Castillo and family, Mr. and Mrs. Antero Tayom and family, Elizabeth Fresco and family, Al Rodriguez and family, Mr. and Mrs. Salvador Barrias Jr. and family, Lim and Comprado family, para man sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Jennifer Rose, Benjamin and Francisca, Chodo, Leonardo, Winifredo, Pedro and Anisha, Ernestina and Daniel, Arnulfo, George, Consuelo, Visitacion, Corazon, Leonora, Leonito, Dolores, Salome, Crislan, Carlito II, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio. Liwat Diyos marhay na banggi po sa indugabos mga tugang, yao na kita sa ikaanom na aldaw kan simbang gabi. Ang pagbisita ni Maria sa iyang pinsan na si Isabel, nagpapahiling sa tuya na ang presensya nin sarong katuod, nagdadaranin kaugmahan. Alagad ang pagbisitang ini ni Maria, bakong ordinaryo, ninhuli ta ang presensya nin Diyos, yaon sa iya. An aki sa pupunan ni Maria, iyo ang presensya nin Diyos, na nagtaon nin dakulang kaugmahan kay Isabel, asin sa aki sa iyang tulak, na naghiro sa kaugmahan. Pinapagirumdom kita, kaini kan satuya man na paglaom, asin paghidaw, kan presensya nin Diyos. Kita na mga naghahalat kan sa iyang pagdatong, an satuyang kusog, asin kaligtasan, mamatean taman an kaugmahan, asin makakapag-umaw kita sa Diyos na satuyang kagurangnan. Magin man kitang dalan nin kaugmahan sa buhay nin satuyang kapwa. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini, iyo si Reverend Father Nunilon Arnold F. Bangcaso Jr., Formator, Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Spirit
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. An pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Susuloan na ang ikaanom na kandila ninda Mr. and Mrs. Larry Sucatre kan Parkview Village, San Felipe, Naga City. Ang ikaanom na kandila, simbolo kan satong pag-arang, na itao sa to ang biyaya nin katanosan, sa tahaw nin mga pagpurbar na satong inaatubang. Diyos na kagurangnan, paliwanaga sa samong puso ang sa imong kamurawayan. Tanganing makahalik kami sa kadikluman, asin ikapahayag na kami, mga aki nin liwanag, sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki, ang banaag nin daing tapos na liwanag, asin ilaw ning katanosan. Amen. Mga tugang akoontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, pakapatawad na ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaheraking hinanyugaan pamibikan sa imong banwaan. Tanganing an mga nag-uugma, sa pagdatong kang bugtong mong aki, sa samong laman. Magkamit kan premyo nin buhay na daing kasagkoran, sa pagdatong niya sa kamahalan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ilinaladawan ang nagsusupay na kaugmahan kan daraga, mantang nahihiling an sa iyang namumutan na nobyo, hali pas sa kabuludan, pasiring sa pagbisita sa iya. Iyo ini ang ladawan kan misteryo nin pagdalaw. Ang salmo responsoryo, nagpapahayag nin kaugmahan ni Isabel, huli sa pagdalaw kan sa iyang pinsan na si Maria. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Giraray ang kagurangnan, nagsabi kay Akas, hagadon mo sa kagurangnan ang sa imong Diyos, ang sarong tanda para sa imo. Tanda na hali sa kairaroman o hali sa kaitaasan. Dai, simbag ni Akas. Dai ako masugot sa kagurangnan. Dangan nagsabi sa iya, maghimatek ka mo niyan, harong ni David. Bako man na tama na para sa indo, ang sa indong pagsugutan, ang pagkamatinios nin tao. Ta daw ta pagsugutan panindo, ang mapagmatios nin sakuyang Diyos. Kayaan kagurangnan, iyuman sanaan matao nin tanda sa saindo. Uya, ang Birhen, mangingidam, asin mangangaki nin lalaki, napapangaranan, Emmanuel. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Sa diri nin kagurangnan, ang daga asin gabos na yaon diyan. Ang kinaaban asin ang gabos na nagiirok diyan. Huli ta siya ang nagtugdas kaiyan sa ibabaw ning kadagatan. Sa ibabaw nin mga salog, pinapasarig niya iyan. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Si Isay ang makakatukad sa bukid nin kagurangnan. Si Isay ang makakatindog sa iyang banal na eerokan. Ang tawo na ang kamot da nagkasala. An puso dae nindigta, asin dae nagmamauot nin kapabaw-abawan. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Aakoon niya ang bendisyon hali sa kagurangnan, halos nagikan sa Diyos na sa iyang paraligtas. Siring kaiyan ang tao na naghahanap sa kagurangnan, naghahanap kan lalawgon, kan Diyos ni Jacob. Padagosa ang kagurangnan, siya ang hade nin kamurawayan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Huda, naglaog sa harong ni Zacarias, asin nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, anaki sa saiyang tulak naghiro. Napano kan Espiritu Santo, si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan ang bunga kan sa imong tulak. Si Isaya ko na pagsungkoon kan ina nin sa kong kagurangnan. Pakadangog ko kan sa imong taong galang, an aki sa sakuyang tulak, naghiro sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod, huli ta mautob ang sinabi sa imo, nin kagurangnan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos sa marhay na banggi po sa sayin dugabos mga tugang. Diyos marhay na banggiman po, Father. Sisay po sa saindo, an nauugma pag nakakareceive nin regalo. Taasan kamot. Dakol, at least dakol. Ano po? Simpleng regalo man iyan, o kaya mahalagang bagay, o kung ano paman. Basta itinao sa satuya, lalong-lalo na kan satuyang mga namumutan, nagtatao iyan sa to nin kaugmahan. An panduang hapot, si Isay sa saindo, an nauugma pag nagtatao nin regalo. Okay. At least, almost all. Ninhulita, pag nagheheras kita, bakulang kita ang napapano nin kaugmahan, kundi man ang tawong nag-aako kan regalo niya to. Mga tugang, kung barubanggi po kamo nag-atinder kan sa tuyang novenaryo, kan sa tuyang Santa Misa, mahihiling po nindo ang progress o kaya man pasunod-sunod kan mga istorya. Asin sa kada banggi, igwanin magayon na istorya asin mensahe na itinatao sa lambang saro sa satuya. Urog ng gayo, iprinipresentar sa lambang banggi ang mga karakter na kung saan iyuan pwede niya itong pangarugan o kaya man iyuan sa tuyang tingkalagon, tanganing maging giya sa satuyang pag-andam. Kung babalikan ta, kan nakaaging aldaw, si Zacarias binisita kan anghel, asin habang siya yaon duman sa altar, sa sanktuaryo, ang anghel nagsabi sa iya, na an Ama, ang Diyos, nadangog an sa iyang haloy ng pamibi. Ano ang haloy niyang pamibi? Kaibahan kan sa iyang agom, sinda nagpapamibi na matawan nin sa diri nindang aki. Ano po? Kaya kan an anghel nagpahiling sa iya, iyo ito ang regalo na itinao kan Diyos sa sainda. Kaya sabi kan anghel, ika asinan sa imong agom, magkakaigwa nin aki, asin nga ngaranan nindo siya nakuhan, na iyo an magiging tagapag-andam, kandalan, kan kagurangnan. Kasuhapon, magayunon an Ebanghelyo na kung saan an anghel pakalihis nin anom na bulan, nagpahiling asin nagbareta giraray, nin marhay na mensahe. Alagad, bakun na ki Zacarias o Isabel, kundi sa sarong virhen,
na iyo si Santa Maria. Asin sabi kan anghel, pinili ka kan Diyos na iyo ang maging ina kan ikaduang persona kan Santissima Trinidad na iyo si Jesus. Mga tugang, inako ni Maria ang regalo na pinakadakula na iyo ang naging paagi tanganing kita igwanin selebrasyon ngunyan. Asin, iyo man ang naging paagi tanganing kita magkaigwa o magkamit nin katalingkasan asin kaligtasan. Mga tugang, ngunya na banggi, sarong karakter na naman ang ipinapamidbid sa satuya. Si Isabel, na kung sain ining pinsan ni Maria, bados na nin anom na bulan, madali na siyang mangaki. As in susog sa satuyang mga nakaaging babasahon, siya biniyayaan kan mahal na Diyos nin sarong regalo na iyuan nagpabilog as in nagpaugma kan sa indang familia. Ano po? She became a recipient of the grace coming from God. And that recipient na pagmati niya, iyuan nagtataon nin kapanuan bakulang sa buhay niya, kundi man sa buhay ni Zacarias na sa iyang agum. Alagad mga tugang, kung mahihiling po niya to, espesyal ngunya na banggi, ninhulita bako na lamang si Juan an sa iyang inako na regalo, kundi man sa pagbisita kan sa iyang pinsan na si Maria, na kaitong panahon badusman, sa paggibo niya kan sakripisyo na ito na magbisita sa kabuludan kan Judea, namate kan familia ni Zacarias asin Isabel, asin urog ng gayo ni Juan, an maugmang pagdatong kan kagurangnan. It is the greatest expression of joy on the part of Elizabeth na atubangon niya sa iyang pinsan na napapano nin grasya asin man urog ng gayo nin hulita daradara niya sa iyang pupunan, sa iyang tulak an aki kan Dios. Kaya ano ang nadangog niya to sa tuyang ebanghelyo? Kan madangog ni Isabel ang tingog ni Maria, ang sabi niya, paladan ka sa mga babae gabos, asinwan paladan ang bunga kan sa imong tulak. Si isay man ako, na pagsungkuon kan ina nin sa kong kagurangnan. Pakadangog ko kan sa imong tingog, an aki nayaon sa sakuyang pupunan, naghiro sa kaugmahan. Mga tugang, ini sarong ekspresyon nin tunay na kaugmahan, na kung sain, bakulang simplian sa iyang regalo na inako. Maugma na siya, maugma na ang pamilya niya, ninhulita, inako na nindaan sa indang haloy ng ipinagpapamibi sa kagurangnan, na iyon sa indang aki. Alagad, mas naging espesyal, ninhulita ngunyan, bako na lang ipinag-uugma ninda an sa indang aking suhuan, kundi ipinag-uugma ninda, ninhulita yaon sa presensya ninda an kagurangnan. Mga tugang, hilingon po niya to sa tuyang mga pagkabuhay. We have plenty of graces that we have received from God, isn't it? Kadakulon sana. Kung bibilangon ta sanaan mga biyayang sa tuyang mga inako, kadakulon ta sanang mananambitan, kadakulon ta sanang mahihiling. Napano daw kita nin kaugmahan, kan marisibin niya to ang mga bagay na ito. Tinawan ka nin regalo na magayon, ibinakal ka nin cellphone na mamahalon. Natawan ka pa nin bonus kan sa imong boss, ibinakal ka pa nin magayon na auto. Ano po? Marhay paan sa imong bado, igwa ka pa nin panghanda sa maabot na Christmas as in New Year. Mga bagay na ini, mga simple na mga regalo, alagad nagtatao sa tuya nin kaugmahan. Bakong iyo po, we are happy already receiving these gifts. But the question is, how much
if we will receive Christ. Anong kaugmahan kaya ang mamamatay niya to? Lugod ang mamatay niya tong kaugmahan, kung si Jesus ang maako niya to sa tuyang pagkabuhay, mas urog pa kaysa kan magayon na auto, magayon na cellphone, bagong relo o kung ano paman. Ano po? We must always see the presence of God in our midst, so much so that every day of our life we can say that I am also filled with joy and gladness. Minsan kaya, ang nahihiling talang sa satuyang pagkabuhay, ang mga kadipisilan, mas nahihiling tang maray itong mga kakundian, itong bakong mga magagayon. We are being reminded today sa paagikan sa tuyang ebanghelyo ngunyan na ang sa tuyang kagurangnan nakakaibahan niya to asin lugod ini ang nagtatao sa tuyan nin kaugmahan. Resibihon ta ang mahal na Diyos bilang dakulang regalo asin ang sa tuyang buhay magkakaigwan nin hararum na kahulugan asin mas mangingibabaw ang sa tuyang kaugmahan. Kaya ang hapot mga tugang, gusto nindo na maging maugma kamungon niya na Christmas? Yes or no? Yes, for sure. Bukasan ang isip asin puso. Palaugon ang mahal na Diyos. Tanganing ang presensya ni mahal na Diyos, iyo ang magtauning kaugmahan sa sato. We are receivers of gifts. But more than the gifts that we have received, Jesus is the greatest gift. Ani kaduma mga tugang, ining si Maria nagbisita. Bados, nagbaklay, nagduman sa pinsan niyang Isabel. Tangani sa ng darahon ang mensahe na ang Diyos uyana, ang Diyos kaibahan niya to. Ano ang sabi ni Isabel? Pakadangog ko kan sa imong tingog, an sa kuyang aki, sa kuyang pupunan, naghiro sa kaugmahan. Naghiro sa kaugmahan ang bilog na pamilya ni Zacarias asin Isabel, ninhuli kan presensya na daradara ni Maria. Presensya kan Diyos, presensya kan aki kan Diyos. Kunda iman gayod dinara ni Maria, si Jesus sa sainda. Simple sa ng kaugmahan ang mamamate kan pamilya ni Zacarias. Kaya mga tugang, iyo ini ang ikaduang punto, we are asked to be like the Blessed Virgin Mary, who is not, what? Who is not so selfish, kundi siya nagdara, nagtao, nagheras kandakulang regalo na sa iyang inakuhali sa mahal na Diyos. She received and became the mother of the Son of God. That's the greatest gift. Ito'ng pinakadakulang regalong naresibin niya. Alagad, maugman niyang dinara ang mensahe na ini, ang regalo na ini, as in ihinaras niya sa iyang pinsan, asin sa pamilya ni Zacarias. Mga tugang, iyo ini ang sinasabi ko kasubagong, dapat kita maugmaman na naghiheras. When we share, we should be filled with joy. Ninhulita, ang dinadaran niya to, bakulang ang satuyang sadiring pangaran, kundi dinadaran niya to, ang presensya nin mahal na Diyos sa iba. Kada paggibo po niya to nin karahayan, nahihiling kan iba, ang presensya nin mahal na Diyos. Namamate kan iba na si Jesus kaibahan ninda. Kaya dai mag-alangan, dai mag-untok sa paggibo nin karahayan, ning huli sa paggibo niya to na iyan, na ipapamate niya to sa ibang tao na si Jesus ang sa tuyang kagurangnan kaibahan niya to. We are basically sharing the presence of God in the midst of this chaotic world. Ngayon po, sa katahaw ning kadipisilan, problema sa buhay, lugod kita maging tagapagheras. We need to become sharers. Kay puhan niya itong magheras.
kan kaugmahan na iyan. Lugod pag nahiling kita kan sa tuyang mga kapamilya, daisin da magmundo. Lugod pag nahiling kita, nakaibahan kita kan sa tuyang mga amigo-amiga, daisin da natatakot. Kundi pag nahiling kita, mas namamati ninda ang presensya nin mahal na Diyos. Mas nagtataunin kaugmahan ang presensya nato, ninhuli ta aram ninda na ang Diyos nag-i-erok sa sato. So my dear brothers and sisters, iyo po ini ang ikaduwang mensahe kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan, na arog ni Santa Maria asin ni Isabel, sinda padagos na nagheras kan sa indang mga inakong regalo, asin naugma sinda na sinda nagtatao. So my dear brothers and sisters, don't be afraid to share. Ninhuli ta pag kita nagtatao, bakulang nakita an napapano nin kaugmahan, kundi man namamate kan iba ang tunay na presensya nin mahal na Diyos na nagtatao nin kaugmahan. Kaya ngunyan na Christmas season, bawal an nakasimangot, bawal ang ngurusdot. Ano po, dapat permi kitang maugma, napapano kita nin kagaya-gayahan, nin huli ta aram niya to, na ining mga panahon na ini, ining mga aldaw na ini, itinalaan nin mahal na Diyos, tanganing mag-ako kita, nin dakol na mga biyaya, urog ng gayo, kan biyaya, kan presensya, kan Diyos. So, ngunyan na maabot na Christmas, lugod, dahil lang kita maging maugma, dahil makakaresibi kita ng regalo, kundi man, mas mapapano ang puso ta, ang buhay ta, ninhuli ta, ang Diyos, iyo mismo ang satuyang aakuon. Alagad day makalingaw, nakita man, kay puhan magheras. Asin pag nagheras, kay puhan maugma. Mga tugang, lugod, ipamibi kita kan sa tuyang mahal na ina. Tanganing giyahan, tanganing antabayan, asin danay kitang pakusugon sa paggibo niya to nin karahayan. Amen. Matindog po. Pamibinin banwaan. O Diyos na makakamhan, ipinadara mo ang sa imong bugtong na aki, tanganing buksan ang pintuan nin kamurawayan. Lugod sa mong makamtan ang Diyos nun na biyaya, orog na itong para sa kaligtasan kan mga nagtitios, asin na sa bilangguan. Sa lambang pag-arang ang satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibig. Tanganing ang simbahan, maghigos sa pagpalakop kan marahay na bareta nin kaligtasan, sa gabos na tawo, urog na ang mga nasa harayong lugar, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan gobyerno, magmangnong gayo sa mga dukha, asin daing sukat, sa paagi kan sa indang mga programa asin serbisyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya asin komunidad, magpasalamat sa mga bendisyon na inako bilang individual asin komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing arog ki Maria, kita bilang komunidad asin individual, mag-igot na mag-anduyog sa mga kapwang may makuring pangangaipo kan sa tungtabang material asin espiritual, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga gadan, makamate kan kaugmahan sa kaibahan kan Diyos sa kahadean niya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Girumdumon asin idulot niya to ang sa tuyang mga personal na intensyon.
Inigabo sinahagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan pakiakoa an mga atang kan sa imong simbahan, na mahirakon mong tinawanin mga idudulot, asin sa kapangyarihan mo, himo ang makadara ini sa misteryo kan samong kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa puponan kan inang birhen, sa daima sabing pagkamot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabdan kaming nagpupukas sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, kaibakan gabos na langitnon na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluyib sa God sa pasyon, nagkuasan in tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man inkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkaganan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaraon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidtupan nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya sa imo Dios samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo nayaon ko sa langit, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa Indo, hare paghilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan.
Kordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawid kami, ingkat mo Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan ang pakisumaro sa Diyos no na misteryo, magindanay nakalasag sa saimong banwaan, tanganing sa lindong, ninbilog na kaimbudan, kan sa imong kamahalan, mag-ako ang gabos nin kaligtasan sa isip asin hawak, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Inac lacrimarum vale, ea ergo advocata nostra, ilus suos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris sui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Oremus. Omnipotens Sempiterne Deus, vi gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii tubi habitaculum efficie mereratur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po muna sa halipot na katikesis. Yaon na kita sa ikaanom na aldaw kan aginaldo, sa satong pagandam sa kamundagan ni Jesus, nagmamawot man kita, mas masabot nanta kung ano ang saradit na Kristiyanong Komunidad o SKK. Ini sa katuyuhan na maiandam ang satong parokya sa pagmukna nin mga pusog na SKK. Kan mga nakaaging aldaw, ipinaliwanag sa to kung ano ang SKK asin kung taano takaypuhan ini sa parokya. Inaramtaman kung ano ang ginigibo kan SKK asin kun si isay ang kabali. Ngunyan, aramunta kung paano ang pagmukna kan SKK. Ang pagmukna kan saradit na Kristiyanong Komunidad, pinanginginotan kan kura paroko. Siya ang nagtataong direksyon asin giya sa pagmukna nin mga SKK sa mga sityo o barangay na sakop kan parokya. Ang kura paroko, minabilog nin core group na magiging katuwang tanganing magkaigwang SKK sa lambang sityo. Ang sunod na lakdang iyo ang pagmidbid kan mga parokyanong magkataraid ang harong.
Inigigibuhon sa paagi kan mga cluster leaders na iyuman ang manganganam kada prayer meeting sa sityo. Sa pagmidbid na ini, mahalaga ang presensya kan cluster leader sa sityo. Hahagadon man ang kooperasyon kan mga parokyano tanganing makapamidbid man sa inda ang cluster leader. Ang pagmuknakan sa radit na Kristiyanong komunidad nakakaagid sa community organizing kung saan binibisita ang kada harong. Alagad ang SKK bakusa ng paghiro nin mga tao para sa tao. Ini sarong paghiro kan mga disipulo ni Kristo, kaiba ang Espiritu Santo. Sa SKK, tinitipon ang mga sityo bako bilang sarong organisasyon, kundi bilang sarong banwaan nin Diyos. Matukaw po sa halipot na panahon. Nakatukaw na panahon. Sa ngaran kan sa tungpura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa familya ni Mr. and Mrs. Larry Sucatre kan Parkview Village, San Felipe, Naga City, sa pagsulo kan kandila ngunyan na aldaw kan satuyang simbang gabi. Siring man ang pagpapasalamat sa mga donantes na nagdolot kan ngunyan sa laog kan Santa Misa. And in relasyon po kay ini, magkakaigo po kita ng second collection para sa mga aktibidades kan social services ngunyan na panahon kan Kapaskuhan. Pasalamatan man yato ang Genesis Choir sa saindang services sa pagkanta sa laog kan Santa Misa. Siring man, salamat sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lector and commentator, collectors, Ministry of Hospitality. Siring man sa satuyang social communications and media ministry kan parokya. Urog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverend Father Nunilon Arnold F. Bangkaso Jr. Siya po formator sa Holy Rosary Major Seminary. Ang satong celebrante mayor, asin predikador, ngunyan na simbang gabi. Ang minagalang po si Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Bindisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat po sa Indo gabos. Pinaglalaroan ang iyong mga mata. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno. Uusan ang mga kulay, tambakan ang mga regalo. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, wag lang malundo sa sabihin. Pupulupot-lupot, paikot lang paikot, kuruna ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy.